Game and Watch. Dräi, zwei, eins, los! Ende! Sieger Mister Game and Watch.